Dwi di gysyniad. Her i greu tîm pêl-droed newydd sbor. Fyddwn nhw ddim yn gwybod pryd maen nhw'n chwarae. Nag yn lle, nag yn erbyn pwy chwaith. Fyddwn nhw'n llwyddo, nawn nhw weithio fel tîm. Wel, dwi'n barod am y gêm. Please, gweud wrthon ni beth sy'n blaen ni. Reit, wel, dwi wedi trefnu ambell weithgaredd, de. I helpu ni bondio fatha tîm. A eilla gwella'n sgiliau ni chydig bach hefyd, iawn. A da ni'n dechrau wan yn fan hyn, efo gêm pêl-droed mewn zobs. O, be? Dwi'n gêm pêl-droed ddim digon gwael. Na. A dwi'n rhoi ni mewn zobs fyd. Ia, ddechrau fod o'n haws i chdi. Sa'n nhw'n gymaint o sgilydd, efo? Reit, pa mor dda ydan ni gyd am gydweithio? Wel, yn hanesyddol. Fi'n credu, os byddai'r tîm heb Jed, Cari, Hugh, Beck a'n aelod, a'n da. Ti'n cael ei dechrau fel la, boi? Ti'n gweld, mae wedi dechrau'n barod. Mae wedi dechrau'n barod. I cwbl mas yn barod. Ti'n mae pêl-droed yn gweithio, Zach? Dwi'n pawb arno. Be di ti ma te? Reit, wel, da ni'n mynd i orfod splitio yn ddau dîm, iawn? Ar y tîm glas, gynna ni Zach. Nice. A sori, mae gennych chi rywun efo chdi. Oes, ti hefyd yn cael Jed. Oh, great. Glas. A Cari. Cari fo ffwt. Sy'n golygu ar y tîm Come on, coch. Oed, Beca a Hugh, reit. Awn ni drafod tactics. Gnewch chi beth ydych chi isio. Dwi'n eisiau tactics ar hynny. Go on, boss. Gaid y ti, Zach. Chwarae pêl-droed mewn zorbs yw'r sialens i ni heddi, ac mae'n rhaid i ni wneud hyn er mwyn gwella ein sgiliau ni yn ôl Hugh. Mae'n siŵr am ni. Ar y tîm cyntaf, mae Beca, Lloyd a Hugh. Ac ar yr ail dîm, mae Jed, Zach a fi. Dwi'n dda iawn yn pêl-droed, ond dwi'n dda iawn yn dilyn cyfarwyddiadau, felly dwi'n hapus i chi ddeitha fi be i wneud, rili. Wel, rygbi di stwff chdi, ia. So, gyda ni dy siarad. Na i wneud y gwrando. Gyda di'r gwrando. A gei di wneud y pwnio! Gair am ein gwrthwynebwyr ni, boes. Beth yw'n nhw, so? Sa'n cofio? Lloyd a fi sy'n cyflwyno checkers, so mae'n bach o bwysau yn ni i wneud y dda yn y gêm. Neu dadl gwahanol. Fydd o jyst yn really embarrassing i chi os gai fwy o golf na chi. Dyw Lloyd ddim yn dda am chwarae pêl-droed. Na. Fi'n gwybod mae Beca'n ofan sŵn y pêl. Wedi gweithio fi. Mae Hewcyn, do. O, wel. Ond mae bach yn wahanol yn rhain. Odi, odi. Fi'n Ti'n meddwl. mwyn marcio Hugh te? Cymer di Hugh. O, ia, Lloyd. Ti'n mwyn mynd o Beca? Ie, Awn ni am safon ein gilydd wedyn, ie. Hang on. Tri gair i ddisgrifio ni fel tîm. Hugh. Brwnt. Penderfynol. Buddigol. Sick. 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 Slick, slick. This is sassy. Sassy. Sick. And Slick. sassy! Nice. Lovely. Reit, hen ddigon o siarad at y gêm, ia? Gary, Phil! Gary, pass away! Yes, sir! Back, Go on, Jen! Jenny, wait! Jenny, the cuddle! Yes, Zach, come on! Yes, Zach! Stop him! Hey, shot a hanner gini. Mae'r tîm goch ar y blaen. Go, Gary! Go, Gary! Oh, yes, sir! Marcio Jack! Marcio Jack! Come on, Jack!
Gary, go! Go, Gary! Yes! Yes! Right! Right! Down the wing! Down the wing! Come on! Come on! What are you? Go, Jenny! Go, Jack! Saethu! Go, Jack! Sorry, Jack! Yes! Dead! Gary, boy! Am ddiffyn y cochion a'r chwal. A'r tîm glas rwan yn gyfartal. Ti'n gwybod be, fi'n really hapus gyda sut ni gyd yn gweithio dan gilydd ar draws y cae. Beca yn ennill y pêl nôl, Hugh, cymryd y impacts i gyd, mae pawb yn gweithio fel tîm. Fi'n teimlo fel nawr, ni wedi cael bach o hyder wrth sgoro'r gol yna. Da iawn, Jed. Diolch. A da iawn ti Zac. am y... Beth wyt ti'n galw fe pan ti'n... Assist, Gary. Assist, Da iawn, Zac, am yr Assist. assist. Ewch chi efo'ch gilydd, ie? A wedyn na i fynd i ffindio bit gwag yn y cae. So fydd pawb arnych chi, gael y bel, pasio fi, bang, go. Cyn ni'n gweithio fel tîm yna, mae'r pasio symudiad yna. Cari gysd i go dda gyda, ie? A peidiwch bod ofyn, ni'n bod yn off y bel. Yes i, ond ges i wad nôl Daloid. Fel mae'n tactid da, yw just cael cadi mas o'r gêm yn syth. Ie. Cael ei ar i cefn fel crwban, a wedyn dyn y pawb arall. Cadi crwpan. Cadi'r crwban, ie. Falle ar ti ffwrdd yn Lloyd. Ie, rhywun peth beta bod ni fynd amdano tro. Ie, go on, e. Sydd amdani? Dwi hi fi weld yn cyfrannu lot i'r tîm yna, so... Na. Reit, go on. Go, Gary! Go, Gary! Pick up it! Go, Jen! Jen, take that! Gary, ti'n rhaid. Busy on the city, Cardi. Oh, we're going! Come on, on the draw, Jen, get in there! Cardi. Come on, Pêl! Get mine! I know! Cardi fyny Gary, hill! get Gary! Oh, no, Jen! Oh, here we go, I'm done at the right! Roed. Cardi. Gary, Pêl! Nôl i fi, nôl i fe. Da iawn. Jen, through ball! Lloyd! Go! Lloyd, yes! Sytha! Jen! Jen! Oh, bai fi, boys. Gerard. Neb yn y gol a Jed yn cymryd mantais ac yn sgorio. Bai fi fyna, boys. Pass gwael, sorry, Hugh. Jen, pass it there. Jen, die gooit! Jen! Jen, de kanaal! Jen, de gooi! Go, Jen! Laat hem weg! Oh, no! Mae'n hollol gyfartal, diolch i Lloyd. Y gol nesa sy'n mynd â hi. Stori'r gêm hyd yma. Fi oedd y cyntaf i sgorio. Dathlu. Cyn i Jed helpu comeback y tîm glas, dim unwaith. Ond dwywaith. Oh, bai fi, boys. Gerard. Yna Lloyd yn tynnu'r tîm coch yn ôl yn gyfartal. Mae'r pwysau ymlaen ar bawb. Ni gyd i blino. Ni mas o wynt. Ond, gol nesaf sy'n ennill. Gol nesaf sy'n ennill, right? Maen nhw ffili byw. Da dwyster ni. Be sy'n digwydd yn dda yw just knock nhw drosodd. Os na i wneud hwnna de, achos fi'n hopeless yn y gol. Dwi'n credu ti'n cael dy knock o dros y cari, dyna'r broblem. Ie. Siarad, dyna sy'n siŵr wneud. Ys i gol fanna, ys i weiddi, dwi'n y gol, athych chi, bang, gol. Hynna eto, siarad. Ond mae sgiliau ti dar Bêl yn dda. Diolch, Ie, Sa. ewch mas, ti'n dda. Os na i fynd mas Cedi de. lan, Ie. fi o Jed glanhau yn y canol. Rush, oce. Rwt ti trwy dda, yn ti goffin y siawns, iawn? Hapus? Iawn, oce. Un hon sy'n galw hi. Pwy sy'n galw? Hoi. Nes i mynd trio. Ti glas. Tîm glas. Ti'n glas. Hefyd, ewch am Lloyd, please. Mae'n annoio O, fi fi. yn trio. Go, Jed! Jed, ti, boi! Jed! Gary, man on! Back, push up on the back. O, just yn cross yn mewn! Go on, boy! Go! O, dyn him! It's Lloyd, run in. Come on, Jack, come on, Cardi! It's Get the bus! Save the back.
Yn ennill, mae'r tîm coch! Dwi'n siŵr be mae'r gêm na di wneud o ran helpu ni weithio fel tîm yn y pen draw, ond ta waith, mae'n amser rwan i ni gyd enwebu pwy oedden ni'n meddwl oedd seren y gêm. Rhaid pob roed un enw yn unig ar eich byrddau gwyn. Jed, 2 gol, 1 sef, Ond colli Un assist. 3 gol i 2. Anodd mynd edrych dros hwnna. Reit, di pob efo enw ar ei byrddau gwyn? Wir. Iawn. Jed, pwy oedd seren y gêm i chdi? Fi di pleidleisio am Zac. Unrhyw reswm yma? Unrhyw reswm yma, fi ffili meddwl am ni. O'n i'n meddwl, oedd e'n dda ar y bel, oedd e'n cydweithio'n dda gyda fi, a mae hwnna'n, t'mo... Diolch. Fi'n licio hwnna. Reit, Zac, seren y gêm? Fi wedi pleidleisio am Jed. Chi ffili edrych heibio 2 gol, assist, save da. Digon Fi'n teg. meddwl, Ocê. mae'n anodd am y buddy. Reit, Cadi? Wel, sy'n ni wrth y modd yn pleidleisio am rhywun sy'n ar yn hŷ mi, ond fel chi gyd yn gwybod, nath e fethu pasio'r bel i fi pan oedd yn safle perffaith i sgorio'r gol. Alla hwnna di gwahaniaethu ni rhag ennill a cholli. Felly am y person yna, fi dewis Lloyd i lawr. Y person yn ennill yn gêm i'r tîm arall. Dacso dim o Hei, hwnna. un tîm da ni'n y pen draw, Zac. Reit, dwi wedi fotio am y person nath sgorio 2 gol i tîm ni. Nath o gymryd Jed allan gwbl o weithiau, a Zac, a Cadi Drian. Lloyd. Diolch. Yey, da iawn, Lloyd. Pwy ti wedi dewis? All unrhyw un wedi cael mas o'n i'n 3. Ond y person yma, gan ystyried bod nhw ddim wedi chwarae Pêl-droed o'r blaen fel aelod o tîm, really proud, Becca ar dan heddiw. Really? Yeah, ti yn. Oh, sorry. Diolch, Lloyd. Ti yn. Reit, Becca, pwy ti wedi fotio fel seren y gêm? Ar sail cyfathrebu clir a just chwarae mor dda fel aelod o dîm, dwi wedi pleidleisio am Hugh! Diolch Yr unig Ti gael un un. pleidlau. Ond mae hynna'n golygu fechi. Te fyny. O'n i fod yn... O, mae pawb wedi cael pleidlais, na ti ffili hwnna nawr. Cadi! Dolim yn cyfri, jyst un i Cadi, di hon. Lloyd, Lloyd, da iawn. chdi. Da, Lloyd. Seren y gêm! Jyst mwyn diolch i fy'n hun, Becca, Hugh. Oherwydd chi, o'ch chi'n neud hyn yn bosib i ni, felly diolch yn fawr i chi. Ond, fi ddim yn surprised, really. Sion gyfarchiadau mawr i chdi. Lloyd, seren y gêm! Da iawn, boi. A mae hynna yn bwysig, achos wwan, ti'n cael mantais yn yr her nesa. Come on, then, mantais! Mae o wir yr, mae o. Ond be fydd yr her nesa? Pwy o wir? Pwy a wir. Yr unig beth yda i ydy, dwi'n eitha siŵr bod ni angen chydig bach o help llaw o hyn ymlaen. Reit, pawb, ewch chi gnesu yn barod am y gêm. Hwnnw'n help iawn. Crab. Am fwy o fideos fel hyn, cofiwch hoffi, rannu a thanysgrifio.